فازت الكل فاهمينهم. Mais très bien, donc on commence le diagramme de communication. D'accord, donc on a un exercice de juste l'énoncé. Donc un objet nommé B747 de classe avion est en état de détresse. Donc déjà on a un objet de la classe avion et est en relation avec Luna, une tour de contrôle. Donc on a un autre objet, le tour de contrôle. Et un ensemble d'autres avions anonymes dont l'état est à terre sont aussi liés à la tour de contrôle Luna. Alors, la tour de contrôle communique avec P123, une caserne de pompiers. Donc, on a un autre type d'objet, caserne de pompiers. Considérons le scénario suivant. L'avion. Alors, ce que j'ai fait, en fait, normalement, tu m'as fait diagramme de communication, باش تخدموا les objets mais les diagrammes de classe d'accord. Donc مشيت comme quoi عندي un diagramme de classe زدت un diagramme de classe وحطيت les classes نتاعنا d'accord اللي هو avion tour de contrôle ou caserne pompier واضح. OK مانيش باش نكمل نعمل les associations خاطر ما نعرفش كيفاش les associations d'accord. نتوما donc كيفاش باش تخدموا normalement باش تخدموا je fais du n'importe quoi hein. Par exemple, pour un cas d'utilisation donnée, vous allez ajouter, donc vous allez ajouter un autre diagramme d'interaction, communication. Donc, normalement un diagramme de séquence, puis un diagramme de communication. D'accord? B. Donc, le diagramme d'interaction, il va en fait décrire les messages donc à échanger entre les différents objets MTAC lors de l'exécution. Runtime, l'exécution, au moment du runtime, d'accord. Voilà, donc normalement, les objets MTAC, c'est un diagramme de classe. Alors, la différence entre diagramme de séquence et diagramme de communication, c'est la même chose, sauf que le diagramme de séquence, on a les lignes de vie, donc les messages libdéo, donc l'ordre des messages يبدا واضح selon donc l'apparition نتاعهم في ligne de vie par rapport à la ligne de vie. Au fait diagramme de communication, on a les numéros de séquence. Donc chaque message a un numéro de séquence qui détermine en fait l'ordre des messages. Quand les messages les gèrent d'accord. Donc il suffit un diagramme de communication, donc on a le boîte à outils interne, ok. Donc alors soit qui m'a vous faites comme diagramme de classe et vous faites drag and drop les objets d'accord, soit peut-être des objets, d'accord, vous تكتبوا manuellement. D'accord. Et bien sûr, comme acteur. Donc, quand on change acteur, object et association. Normalement, je vais voilà. كما انا باش نعمل توا باش نوريكم يبدا عندك déjà diagramme de classe حاضر عندك les classes بتاعك حاضرين. Donc pour avoir l'objet avion, parce que quand tu fais drag and drop هنايا la الكلاس نتاعك دونك باش تجيك كلاس مش تجيك objet. donc كي تحب تولي objet كليك دوا عليها advanced convert to instance, d'accord. Et là vous allez donc convertir voilà votre classe en un objet. Donc vous avez plutôt instancié un objet de votre classe. Là l'objet il est anonyme, d'accord, il n'a pas de nom. نحن في وسط l'énoncé متاعنا il a un nom, donc un objet nommé B747. Il n'est pas anonyme, donc vous pouvez l'appeler double-clic donc à l'objet متاعكم B747. Voilà, هوني نعملو instanciation من الكلاس, d'accord.
Alors, quand drag and drop, vous pouvez tout simplement créer l'objet منهوني, donc ou تكتبوه B7. Puisque comme c'est l'interaction au moment de l'exécution, au moment de runtime, donc tu vas en fait manipuler des instances d'objets, que ce soit des instances anonymes ou des instances qui ont des noms. D'accord? Donc, on y mis directement B747, مثلا. المشكلة هوني donc tu ne connais pas la classe en fait. D'accord? كل شيء أنت تحب tu précises donc تحط هوني avion. D'accord? تولي عندك. OK? Voilà. Et là, tout simplement, vous créez un objet, سميوها B747. نحكي وقت اللي ما عندكمش diagramme de classe. Hein? Normalement, ما تعمل diagramme de communication إلا ما يبدأ عندك les objets نتاعك, les classes نتاعك عاديين. Donc, تخلق l'objet, puis tu vas lier l'objet هذايا الكلاس معينة. Donc, كان مانيش غالطة. Donc, clic droit, advanced. Et puis, instance classifier, d'accord. Et là, normalement, vous allez choisir la classe, d'accord. Et vous faites OK. Donc, et là, tu vas donc lier l'objet que vous avez créé à partir de là à une classe, d'accord. Et donc, les objets, ce sont des instances, d'accord. Ben, alors, donc, on a l'objet avion B747. Et puis, donc, on a Luna, la tour de contrôle. Donc, kiff, d'accord. Clic droit, advanced. Et puis, convert to instance. OK. D'accord. Tour de contrôle, elle n'est pas anonyme. Donc, on a Luna, l'exercice. Après, on a le caserne de pompiers, kiff, بالاخر نعملوها من هوني باش هكاك تعاودوا تشوف كيفاه. Donc, اسمها P123 et on va donc lier cette instance à une classe liée caserne de pompiers. OK? Alors, voilà. Donc, tawa, vous allez نعطيكم شوية وقتكم يعني تخدموه l'exercice وحدكم. غنشوفكم قداش وليتوا ساعة. شوية شبيكم يا جماعة؟ يا جماعة شبيكم ريقدين؟ شفما اليوم؟ شفما البارح؟ ساهرين عندكم بروجي؟ اش عندكم؟ احنا حاضرين مادام هما بقاو مراقبين ولا فوالا. ليه نحكي معناتها عندكم حاجة اكسبسيونيل معناتها خليتكم تسهروا ياسر ولا رمضان مسلسلات ولا؟ مادام تخيلوا العشرة دجانا تو دخلت. كيفاش يسخيلوا العشرة؟ تاع المرة اللي فاتت بدينا 9:30. كيفاش تقولوا لي 10؟ لا منعرفش نكون غلطنا في الوقت ولا بالحق نتخيل العشرة. بون حتى انا مادام البارح قالوا لي العصر كان فقت بكري شويه راني ما دخلت. تو تعرفوا معناتها في الوقت العادي نقراو 10:15. كيفاش في وقت رمضان 10 ما تعرفش نخرو بربع ساعة كهو en plus en ligne. معناها الساعة ونص تولي الكور متاع ساعة ونص يولي ساعة. Donc déjà فما un décalage d'une demi-heure sans compter la pause. Donc كيفاش العشرة هذيا ما فهمتش كيفاش جبتوها. En plus de ça قرينا المرة اللي فاتت 9:30 معناتها quand même. Bref, حاسيلو مش مازالوا ما درايجين. هاي تنعطيكم 20 minutes تخدموا دونك ليكزيرسيس تنشوفوهم الاخرين يجيو ولا باش نقعد نعس. انتر طون باش نمشي للجيميل نتاعي باش نجاوبكم اللي بعثتوا لي الخدمه واللي ما جاوبتوش كالعاده يقول لي داكوغ. فوالا دونك اخدموا ليكزيرسيس باش بعد نصلحوا. هاي اتوت.
مدام مدام Oui. مدام اللي هي وين التيبي ما لقيتوش في Le même énoncé que l'année فاتت. انتي وين انتي؟ عندك زقزقة العصافير وسردوك وفتيت. صح عليك طبيعة. تو حل الشباك متاع البيت يعني في نفس التيبي متاع Aïe, le même TP نتاع فما diagramme de l'exercice 1 تبع diagramme de séquence, l'exercice 2 تبع le diagramme de communication. داكور مدام ميرسي. De rien. بلا فماشي ناعي. شكون هذا؟ لا هذه نادين. نعيم متحلفة فيه. منو نعيم؟ ما هو شوني. خاطر هو اللي بعث لي ايميل قال لي مدام نبداو من 9:30 ل 11:30 معناها باهي نعيم باهي اوكي. دام غلط تصير لا ما غلطش خاطر المره اللي فاتت بدينا 9:30 ما غلطش. وما اللي فاتت ديجا كي جينا باش انا نسخال 2:30 مش ساعتين هكا هو عاد هو قال لي نعم مدام 9:30 ل 11:30 على خاطر رمضان ومن شنو توقيت رمضان في الاون ليني مش كيما الواحد هكا ولا ليه هكا. مادام والله برشا ضغط عليه ما نجمش تلومه برسمي برشا على الاخر وداخله بعضها الدنيا وكل. يا ربي مسكين نعيم سخفني. والله بالحق مدام زدتي برشا ريسبونسابيلتي وزيد هو اللي ينظم في الوقت وكله معناتها عادي تصير. والاخرين تابعين وزادوا ينظموا في الوقت معاهم. شكون الاخرين مدام؟ الاخرين شو حد يشوفهم كونكتي. لا احنا معمول عليه مدام. Vous êtes 16 personnes معناتها شطر الجروب. الاخرين وينهم؟ مادام دقيقتين اخرين ويجيو الكل دقيقتين قد عندي نستنى حتى انا. باهي خلينا نرجع نبعث البيان غوسو نتاعي. مادام انتي مش تورينا كيفاش من الدياجرام سيكونسي بروفة الكور قد ان توريكم في التي في كيفاش من الدياجرام سيكونس تعطينا ديريكتومون يجينيري الدياجرام دو كوميونيكاسيون. Bon, c'est à vous de voir comment. الحقيقة كان نجم normalement تجينيري تنجم تجينيري ما نعرفش enterprise architect te donne la main ou pas. اي في بالي هكا ما نعرفش في بالي في اخر ساونس كور قد انا هكا تي دي. بون مدام سونيا بوزيدي خاطر ساعات تقول لكم حاجات انا ما في باليش بهم معناها مثلا اوني سيتي با كونفونو ما جاتنيش قالت لي منى وريهم كيفاش اون جينير ان diagramme de séquence à partir un diagramme de communication à partir d'un diagramme de séquence. Sinon كان c'est possible تنعملوها pourquoi pas. Normalement si on peut générer d'accord. Voilà.
Bonjour. اللي جاو تا. يا نعيم. وينك يا نعيم؟ صباح الخير مدام. صباح الخير. خير وقتاش نبداو السيانس اليوم نعيم؟ بتوقيت رمضان هو مدام 9:30 تولي. اي وانتي وقتاش جيت نعيم؟ مدام كان عندي بروبليم كونيكسيون يعني هيك علاش. داكور. والاخرين وينهم نعيم؟ هنا مدام هوني انت مسؤولة على نفسك. هو بريسك 25 هما احنا كاش بريسك في الجروب هيك. هو نورمالمون العباد الكل في بالهم ل9:30 هكا ولينا احنا المرة اللي فاتت جينا 9:30 هكا ولينا نعيم. اي دونك انا مانيش غالطة. باهي. اوكي. ما بخاطر مدام وقت رمضان يدخل بعضه هيك عليه مرة كل مرة السيانس بقدرش تقدم، مرة تقدم ساعة، مرة تقدم ساعة ربع، مرة تقدم نص ساعة، دونك ندخلوا بعضنا احنا ساعة سيرتو تي بي وقته مش كيما الأوقات الأخرين نتاع السيانسات العادية. عندكمش كالندريي يا اخي؟ ما تجيكمش كالندريي على التيمز يبداو اموركم واضحة؟ لا لا هبطوا لنا جست ورقة 9:30 تولي 10 تولي 9 10:75 تولي. نعرف مي لي بروف n'ont pas programmé leur réunion معناتها ما عندكمش في الكالندري نتاعكم على التيمز لي ريونيون حاضرين معناها الأوقات باش تعرف روحك وقتاش تكونيكتي، فهمتني؟ لا والله مش ديما مدام. اوكي ما فهميش. ان توكا انا موجودة. هاسيلو بريف. دونك لي ريتارداتور دونك باش نبداو نصلحوا توا ليكزرسيس نتاع الكومونيكاسيون خاطر انا انا هوني من 9:30 دونك جو سوبوز لي سيانس نتاعي بدات 9:30 داكوغ. بريف دونك نبداو. Je partage avec l'écran et je fais donc voilà. Donc un objet nommé B1647 de classe avion est en état de détresse et en relation avec Luna, une tour de contrôle. Un ensemble d'autres avions anonymes dont l'état est à terre sont aussi liés à Luna. La tour de contrôle communique avec P123, une caserne de pompiers. Considérons le scénario suivant. Alors, juste pour les retardataires, donc, qu'est-ce que j'ai fait moi? Alors, juste, j'ai créé des classes avions, caserne, pompiers, tour de contrôle. Donc, j'ai créé un diagramme de classe. Mais je t'ai pas l'exercice اللي آخر أنا قاعدة نخدم فرد donc fichier. Donc, j'ai fait les classes اللي أنا حاجتي bien. D'accord? Après, normalement, tout le projet, voilà, normalement, عندك diagramme de classe où les objets متاعك. D'accord? Après, donc, j'ai créé un diagramme. Donc, par exemple, on a le cas d'utilisation. Un diagramme de séquence. On a un diagramme de communication. Donc, il suffit de faire clic droit, Ali, add, interaction, et vous choisissez communication. D'accord? Donc, il y en a déjà, je l'ai créé. Après, on va ajouter donc les objets concernés. Donc, vous avez deux façons de le faire. Alors, soit vous créez donc vos objets, les instances, le diagramme de communication, il concerne les échanges entre les différents objets au moment de l'exécution, les instances, d'accord? Donc, on a un avion, drag and drop. قال لك هوني خاطر ديجا عنا نفسروها. لا مش هوني أنا وين نعمل أنا في الدياغرام دو كوميونيكاسيون نمشي للدياغرام دو كوميونيكاسيون. Donc, عندي حاجتي بأوبجي avion, donc نعمل drag and drop avion. D'accord? Honi, c'est une classe, c'est pas encore un objet, c'est pas une instance. Donc, pour créer une instance de la classe avion, il suffit de faire clic droit, advanced, convert to instance. D'accord? Trop OK. Tu lis une instance. D'accord? Un objet. L'objet est il peut être soit anonyme, donc SM, soit un SM qui m'a fait l'exercice, je me suis donc double clic عليه وتسميه. D'accord? Je me suis qui m'a B747. D'accord? Très bien. Alors, vous avez
Une autre façon pour faire ça, vous pouvez créer votre objet منهوني سميه l'objet متاعنا B747. OK, d'accord, et puis vous allez lier cet objet là كان ما عندكش diagramme de classe. En fait les classes نتاعك مازالوا مش حاضرين. D'accord, donc juste قاعد manipuler les objets, قاعد معناتها تعمل في l'analyse نتاعك etc. Donc ça suffit jusqu'à maintenant. Si vous avez déjà votre diagramme de classe et vous voulez lier le bar de chez, donc il suffit de faire clic droit à l'objet MTAG, Advanced, Instance Classifier, donc tu vas lier donc le MTAG, tu la classe concernée, l'avion, et puis tu le OK. Et là, vous allez avoir une instance de la classe avion اسمها B747. D'accord? Voilà. هذه حاجة. Voilà, c'est ce que je voulais vous montrer. نبدأ نكمل l'exercice. Donc, on a construit les objets اللي حشنا بيهم. نبدأ. Alors, considérons le scénario suivant. أول حاجة, l'avion en détresse envoie un SOS à la tour de contrôle. Donc, normalement, l'objet MTAC, le B747, l'avion MTAC, elle est en détresse, elle va envoyer un message à la tour de contrôle. Donc, on y voit dans le message, c'est un message SOS. D'accord? Alors, juste un petit tour ici, toolbox MTAC, comme normalement vous allez avoir besoin soit de l'acteur, soit d'object, soit de l'association. D'accord? Donc, on va faire une association. Mon avion Luna. Jusque-là, donc on a associé l'objet de l'objet EDEA, d'accord? Mais l'association EDEA, elle doit comprendre un message. Alors, pour faire le message, il suffit de faire un clic droit sur l'association, Add Message from B747 Luna, d'accord? ترجم العكس. Donc, c'est donc la direction est elle. D'accord, on y le diagramme de séquence. Donc, vous allez mettre le message. D'accord. Alors, quel a des paramètres, etc. Vous pouvez ajouter une valeur de retour, ce que vous voulez, quelle une condition, etc. D'accord. Donc, OK. Donc, il y a un message. D'accord. Et il y a un numéro de séquence interne. OK. Très bien. Après. Alors, simultanément, la tour de contrôle demande à l'avion en détresse d'atterrir sur la piste P1. D'accord? Donc, la tour de contrôle va demander, donc, le tour de contrôle Luna, elle va envoyer un message à l'avion, il va atterrir sur la piste P1. La même chose. Donc, association, voilà, donc, le bateau, link. D'accord? Alors, on a mouche double clic à lui. D'accord? Maintenant, on ne va pas nommer l'association, mais plutôt on va lui ajouter un message. Donc, ajout message tour de contrôle de l'avion. Donc, par exemple, on peut atterrir. D'accord? Et comme paramètre, on peut mettre, voilà, tout simplement P1 tout court. D'accord? OK. Alors, ici, ce qu'on peut remarquer, donc on a numéro de séquence 1, on a numéro de séquence 1.1. D'accord? Est-ce que le numéro de séquence, il est juste? Est-ce que ce message... Voilà. Donc, est-ce que ce message-là est dans la continuité de ce message-là qui m'a fait diagramme de séquence, qui est un message 1, qui donc توصلوا من l'acteur للobjet وبعد من l'objet هذاك باش تهز l'objet واحد اخر un autre message, donc هذيك وقت نعملوا 1.1 etc. Mais là c'est un nouveau message, d'accord, ماهوش مربوط بهذايا. Donc il faut donc changer le numéro de séquence.
pour changer le numéro de séquence, donc on a un nouveau numéro, donc normalement on doit faire 2, on doit écrire 2, tout simplement. On double-cliquer sur le message, donc on y trouve Start New Group. D'accord? Donc là, le numéro de séquence montagne, un nouveau groupe de messages. Je te parle bas. D'accord? OK. Et là, on va avoir le 2. D'accord? Bien. Alors, après. Madame, Oui. بالله في diagramme de communication ما عندناش retour. Alors, justement, le retour, je fais le diagramme de communication. Il faut faire attention entre un message de retour et un vrai message. D'accord? Un message رجعوه معناتها مش نرجعوه معناتها يكون فما un message من un objet l'acteur ولا من un autre objet un autre objet في الديريكسيون معناتها من اليمين لليسار. D'accord? Et qui n'est pas un message de retour. Le farq ما بين message et un message de retour. Le message de retour il est en pointillé, le message de retour il est en ligne continue. D'accord? Donc, le message de retour, généralement, معناها كي انت مثلا تقول demander page ترجع له page. Avec un message de retour page. D'accord? Mais pour faire une autre action, un autre message, pour faire vous allez invoquer une méthode, etc. C'est un message, c'est pas un retour. واضح؟ واضح اوكي. Donc les messages de retour, les messages de retour. نعم. ولا يتحط في فاريابل معناتها تعمل وتسمي اسم الفاريابل دو روتور تعمل دو بوان وتعيط للميثود نتاعك. تبع le même message معناتها le même مثلا الاس او اس هذا باش يكون عنده une valeur de retour, return value. اي voilà. D'accord? OK. Donc voilà, donc il faut faire attention. Donc il y a un diagramme de séquence ou comme des messages de retour en pointillé. Là, on ne va pas les modéliser fait le diagramme de communication. D'accord? Bien. Donc, Kamlou, donc simultanément, la tour de contrôle, donc elle va envoyer un message pour P1, donc pour l'avion, je trouve atterrir. Et elle envoie au pompier l'ordre de venir sur la piste. D'accord? Donc, je te parle de la caserne de pompiers. Link. Et puis, clic droit. Le tour de contrôle et le caserne de papier. Le message, maintenant, je trouve venir. D'accord? Le piste P1, donc le paramètre, notre piste P1 ou la tout court P1. B. B. Tout OK. Alors, هوني المرة اللي فاتت ديجا نحكي معاهم صحابكم في الدياغرام de communication on peut donc هو شنو كيفاش يجي لي نيميروتاسيون معناتها السيكونسمون كيفاش يصير كيما قلت لكم عندك يبدا عندنا لو ميم جروب دو ميساج دونك عندنا 1 بعد 1.1 1.2 1.3 وكل 1.3 هو بيدو باش يتقسم يولي 1.3.1 1.3 اتسيتيرا نورمالمون راكم فاهميني فاش نحكي كان تبعتوا ليكزامبل اللي عملتوه في مع مدام سونيا بوزيدي. Alors, il y a aussi les messages qui maintenant le séquencement, d'accord? Donc, des messages qui sont consécutifs, qui sont figures de base. Là, on a affaire à des messages parallèles, qui sont effectués simultanément. Et généralement, en fait, diagramme de séquence, il est considéré par donc le fragment par. Maintenant, je vais في الكور ولا لا خاطر نعرف في الكور ما قريتوش كل شيء معناتها لي فراغمون مش الكلهم ريتوهم داكوغ جينيرالمون نقراو الالت اللوب الغاف الاوبت ما نعرفش كان قريتو الباغ نو في بالي لا donc la même chose donc نرجع انا diagramme de séquence تاع المره اللي فاتت par exemple كي نحب انا pour dire que deux messages vont être envoyés en même temps مثلا انت باش
pour lancer une commande, tu vas créer la commande et en même temps, tu vas envoyer un message à notre objet, etc. Donc, ils vont être en parallèle, les deux messages. Donc, normalement, on y fait les fragments, comme l'option de... خاطر ما شفتوش هذوما الكل ما شفتوش البريك زاد البريك هذه باش تستعملها البريك هي تتحط مع الال جينيرالمون دونك البار هي باراليل دونك تحط بار وتحط في وسط البار هذيك تحط اوكي وبعد في وسط البار تحط دو ميساج معناها راهو باش يصيروا en parallèle معناها simultanément d'accord alors في diagramme de communication le genre diagramme de communication pour dire que pour plutôt différencier le séquencement باش يكون نعرفوا اللي هما deux messages consécutifs تابعين نفس الجروب والا deux messages parallèles تابعين نفس الجروب normalement راهي la notation تبدا هوني 2 point A وهوني 2 point B donc نشوفوا des exercices là تعطيها على des exercices فما 2 point A ou 2 point B مثلا 2.1.2.A ou 2.2.1.B راهم نعرفوهم هذوكم دو ميساج ديجا عندهم نفس النيميرو دو سيكونس اللي هو 2.1.2 وحده زايده A وحده زايده B معناها هما جايين في فرد بلاصه وباش تعملوا فرد باراليلمون فهمتوني alors Enterprise Architect, il ne prend pas en considération le parallélisme de la communication. Il prend en considération les messages parallèles, le diagramme de séquence, puisqu'il donne un fragment par, mais le diagramme de communication, on ne peut pas faire ça. D'accord? Alors, pour gérer normalement les numéros de séquence, normalement, vous sélectionnez un message et vous faites clic droit. Et تحطوا sequence communication messages تجيكم هدايا d'accord donc هوني vous pouvez donc مثلا هذه 2.1 تحب تردها 2.1 ولا نرجعوها كيما كانت تحب هذايا الميساج يجي قبل الاخر دونك نطلعوه وهذايا دونك بعديك لازمك تمشي تعمل نيو جروب اتسيتيرا d'accord حاسيلو دونك هوني اون جير دونك السيكونسمون كنت تحب تزيد معناها مثلا انت باش تعمل ان اوتر ميساج باش يجيك 2.2 انت تحبوا 2.2.1 دونك تنزل على الفلاش هذايا داكوغ فوالا اما ان فو دون با انتربرايز اركيتكت ما اللي فاتت دوخني خاطر نسخه لها موجوده لوبسيون دونك قعدت نبربش فينالمون قعدت نلوج سور انترنت l'option هذه ماهيش موجودة في l'enterprise architect pour le diagramme de communication donc voilà donc كي باش تلقاو des exercices ailleurs يبدا هوني 2.A وهوني 2.B عرفوا اللي ذوكم ce sont deux messages parallèles معناتها simultanément يصيروا يتبعثوا في نفس الوقت d'accord voilà وكان انا ما عرفتش كيفاش نزيد خاطر انا مشيت دخلت حتى على دي فورام معناتها نتاع جماعه الانتربرايز اركيتكت وقال لك نو اون برون با اون كونسيديراسيون لي ميساج باراليل في وسط الدياغرام دو كومونيكاسيون دونك فوالا حبيت جوست نعمل لكم لا بتيت ريمارك دونك نورمالمون هوني سي 2.A وهوني 2.B d'accord ce sont deux messages alternatifs donc بلي قيدوها الريمارك au cas où يجيكم exercice في deux messages simultanés راهو il faut le numéro de séquence ماهوش 2.1.1 مثلا باش يكون 2.1.A والاخر 2.1.B d'accord واضحه الريمارك فهمتوني très bien Oui, madame. très bien et généralement donc si ce sont deux messages كاين مثلا عندكم un diagramme de séquence فيه le fragment par هذاك اللي وريته لكم راهو في الدياغرام دو كومونيكاسيون on va les donc numéro de séquence باش نزيدوا له A وال B d'accord كانهم 3 messages A B C etc ben نكملوا alors la tour de contrôle ordonne à l'ensemble des avions en piste de se diriger vers le parking d'accord alors là on a ce qu'on appelle un ensemble d'objets, d'accord, de type avion. Qui fournit Enterprise Architect, mais il y a la main de créer un ensemble d'objets, un ensemble d'instances anonymes. Alors, pour le cas, on a plusieurs objets.
مثلا هوني نصنع un objet. D'accord. نسميه ensemble d'avions par exemple. هذايا انا كيفاش حاولت نترجمها الحكايه خاطر نورمالمون ان انسامبل دوبجي ما نعرفش كان شفتوه في الدياغرام دوبجي كي قريتو دياغرام دوبجي باللي نشوف لكم في الكور نتاعكم في الدياغرام دو كلاس نورمالمون قريتو دياغرام دوبجي كان شفتو اكزامبل باش تفهموني normalement في الاخر. Voilà, un diagramme d'objet. Donc, on peut représenter... Voilà. Les tout, c'est un ensemble d'objets. D'accord? Oui, notre D, voilà. Les instances peuvent être anonymes, qui mal A, ou C, ou D, oui, D. Voilà. Orphelines, multiples. Multiple, c'est un ensemble d'objets anonymes. Et tout, le carré, un autre rectangle, carré. Donc ça, c'est pour dire un ensemble d'objets. Kif UML, il ne vous donne pas la main d'assembler plusieurs objets, d'accord? J'ai beau chercher, j'ai tout essayé, حاولت نحط برشا des objets ونعمل لهم sélection ونشوف فماش شي حاجة تنجم تردهم في جرته حسيل bref ما يعطيكش. donc أنا هوني باش نكتب un objet نسميه ensemble d'avions. d'accord. افهموا حدكم راهو معناها c'est un ensemble d'instances de type avion. voilà. خاطر ما يخلينيش نعمل لك الكاري اللي وراه معناتها نورمالمون ما نعرفش كيفاش حسير. bref en tout cas فهمتوني. bref نكملوا. donc يقول لك que la tour de contrôle ordonne à l'ensemble des avions en piste de se diriger vers le parking. d'accord. donc ما نجموش نستعملوا هذه خاطر c'est l'instance B747 où le message il va pas être envoyé للinstance هذه اللي هي B747 mais plutôt à un ensemble d'avions ما نعرفوش قداش ما نعرفوش قداش le nombre d'instances et puis ils sont anonymes. d'accord. كان مثلا يقول لك le nombre d'instances مثلا عندنا 3 avions qui sont en piste. d'accord. bon يمهمنيش فيهم anonyme ولا اسم peut-être وقتك نجمو تنجم مثلا tu cliques droit على l'ensemble avion وهوني تحط add non مش add advanced make composite. d'accord. et là في وسطو تحط كي تحطو make composite et là quand double clic عليه تنجم تحط d'autres objets ولا je sais pas ما نعرفش اللي نعرف فيه صحيح ولا غلط juste نعطي فيكم في des alternatives au cas où تعرضكم الحكاية هذيا. d'accord. donc close ensemble avion ويني هذا باش نفسرو نحبوش composite. oui نرجعو للدياغرام دو كومونيكاسيون تاعنا. المهم فهمتوني. d'accord. composite voilà. المهم on a créé un ensemble en tout cas c'est sûr صحيح un objet سميناه ensemble avion pour désigner un ensemble d'objets avions. d'accord. donc on va donc message باش يتبعث من tour de contrôle l'ensemble d'avions pour se diriger vers le parking. donc كالعادة donc link double clic مش double clic mais plutôt clic droit add message mais le tour de contrôle l'ensemble d'avion et le message va être par exemple se diriger et en paramètre donc parking. et puis bien sûr c'est un nouveau groupe de messages, c'est pas le même groupe de messages donc on va faire cocher start new group et on fait OK. d'accord. on tourne pour que ce soit plus clair. voilà. est-ce que واضح l'exercice il est très simple juste باش نوريكم كيفاش نكريو des messages كيفاش
نزيدو un numéro de séquence. Voilà, il est très facile, c'est le même principe que le diagramme de séquence. Alors, comment قال لي كيفاش نجمو on génère un diagramme de communication à partir d'un diagramme un diagramme de séquence à partir d'un diagramme de communication. Alors, الفينومين هذايا كيف يظهر لي يا انا الفيرسيون نتاع انتربرايز اركيتكت ياسر قديمه. شكون عنده اون فيرسيون جديده من انتربرايز مادام شفت في الانترنت تعمل كليك دروا على دياغرام سيكونس وتطلع لك سينكرونايزد وكوميونيكيشن دايجرام، اما احنا ما تطلعناش حتى جربت فيرسيون جديده ما. مثلا عندنا دياغرام دو سيكونس هذايا داكوغ. الوغ نورمالمون انت قلت لي لا مادام في الاسباس وين نخدموا معناتها غادي اعمل كليك دروا نورمالمون تطلع لك سينكرونايزد كوميونيكيشن دايجرام. دونك وني ما فماش انا لقيت une autre façon de faire d'accord. bon ماهيش موجوده على الفيرسيون تاعنا اما كمان باش نوريه لكم. معناها il faut en fait sélectionner le diagramme معناتها les éléments اللي انت تحبهم يظهروا لك في الدياغرام. مثلا نحن توا سيكونس اللي نحبهم يظهروا لي في الدياغرام de communication. معناتها tu n'es pas obligé de tout transformer. D'accord, مثلا كان عندنا un autre objet هنايا حاشتنا بالدياغرام de communication entre مثلا l'internet et cet objet là هكاها. donc on va pas modéliser في الدياغرام de communication. donc tu as le choix de choisir شنو هما les éléments qui vont figurer en fait في الدياغرام الاخر. donc هوني par exemple نحبوا كل شيء نحنا يظهر. donc tout simplement il suffit donc de sélectionner tout. CTRL A. donc j'ai sélectionné tous les éléments. il a été sélectionné. Bon. مادام كي تعمل سيليكسيوني تو مثل اصلا شو اسمهم لي ميساج هذوك ما يمشيو ما يتسيليكسيونيش. لي كونيكتور ما يتسيليكسيونيش. اي فوالا يتسيليكسيوني كاين لي فراغمون ولي شو اسمهم هذوك لي زاكتور سينون لي ميساج لا. باليد ان فيت جربتها قبل. كنترول ا ما تخدمش لازم باليد ولا هاكا توا مثلا الاوبت حتى باليد لي ميساج ما ينجموش. باليد قاعده هاني جي سيليكسيوني ان ميساج جي سيليكسيوني الاوبت جي سيليكسيوني لين دو في هذيا. بون ما سي بينيبل خاطر ما تخطفلكش تتنحي لك الاخرين. بريف مانيش فاهمه كيفاش ان توكا خاطر ابارمون الفيرسيون هذيا ne prend pas en compte كيما قلت لكم. باهي خلينا نرجعوا للدياغرام الكوميونيكاسيون اللي عملناه. نحاولوا من هوني كي نعمل انا كنترول ا. donc il sélectionne que les objets, il va pas sélectionner les messages. كيف هوني tu n'as pas le je peux aller هكا. donc on peut pas en fait sélectionner plusieurs messages en même temps. باهي supposons اللي انا نحب مثلا هذوما je vais les inclure في الدياغرام de séquence que je veux créer. donc نعمل كليك droit. شنو باش يجيك في الكليك droit؟ باش يجيك transform ديتوها هذايا. donc باش تنزل على transform باش يجيو لك les éléments نتاعك الكل. نحطوا ال ولا نعمل اللي هو ونورمالمون هوني لو تيب دو ترانسفورماسيون بوسيبل اللي تنجم تعمل لهم ترانسفورماسيون. داكوغ نورمالمون كي جات الفيرسيون تاعنا لا بون فيرسيون راهو يزيدك هنايا بيسك سي ان دياغرام دو كومونيكاسيون باش يحط لك دياغرام دو سيكونس كيما خاطر نعمل لك بتيت ريشيرش. دونك باش تمشي تعمل ترانسفورماسيون شي يقول لك هو في السبارك سيستمز تاع انتربرايز اركيتكت شي يقول لك هما لو تيب دو ترانسفورماسيون كي بيرمي. عندنا سي شارب سي بلس بلس هذوما الكل موجودين توا عندنا لي تو هما. دونك بون سي بلس بلس ما فماش. دونك عندنا سي شارب عندنا الداتا مادر ما فماش. فما دي دي ال فما الاو جي بي فما جافا فما جي يونيت اتسيتيرا. دونك فما وحيد موجودين هنايا داكوغ مش الكل. اي بارمي اللي ماهمش موجودين سامحوني دونك فماش السيكونس كوميونيكيشن دياغرام ترانسفورميشن ريتوا هذايا نورمالمون رانا عندنا منها زاده. donc on peut cocher la case. d'ailleurs c'est ce qu'il fait هو باش يقول لك كيفاش تنجم تعملها. donc يقول لك il est possible de transformer donc le diagramme de séquence en diagramme de communication et vice versa. donc diagramme de communication de séquence. In each case every element or messages in the source diagram type is mapped to a matching حسيل ما يهمناش. يقول لك كيفاش تعمل كيما قلت لكم. donc on va sélectionner transform ولا tout simplement تعمل CTRL H على selected elements. donc tu vas transformer, tu vas sélectionner les éléments qui ont une transformation et après
Donc, normalement, je vais le boîte de dialogue, d'accord? Donc, dès que je vais quoi? Je vais donc, partie elements, اللي هي هذه. je vais عندك les éléments تاعك. lists and highlights all the elements from the diagram, etc. في partie transformations, partie transformations, باش نقول لك اعمل لي select communication checkbox. ما عندناش. D'accord? Peut-être que j'ai une version payante, une version plus récente ou qu'on a payé peut-être faut chez des versions قداش تخلص فلوس يعطيك plus d'options. خاطر quand même يسهل لك الخدمة كأنك تنجم tu transformes directement donc les diagrammes نتاعك. مدام إي تو نبعث لك اللي يعني صبيت منه فيرسيون نتاع 2016. أي عندك أنت الفازة communication sequence فيها الواحد اللي عملت الفيرسيون اللي عندك نورمالمون موجود فيها هي. اللي جرب ما تقوليش نورمالمون جرب كيما أنا عملت وشوف اسكو عندك هوني تشيك بوكس نتاعك. خاطر المشكلة مش صادفة في البي سي هذا، أنا خاطر في بي سي الآخر. اي بون ما تونيش بون ابعث لي منين حتى جو في فيريفي انا كيفاش هي سي عندك الكراك نتاعها اعطيك الكلي تو نبعثهم زاد. باهي ابعث لصحابك الكل باهي de toute façon انا مانيش نعاود نرجع لها الحكايه هذه دونك ابعث لي لينا لا فيرسيون ميساج تقعد لي وابعث لصحابك الفيرسيون سي سون انتريسي بوف انستالي دونك لا نوفيل فيرسيون اي فوار سي دونك موجوده ولا تنحط لكم انا يظهر لك نصب فيرسيون جديده ونبعثوا لك ما يوليش كومباتيبل مع نتاعك. لا انا يلزمني بوان او بي مش بوان او بي اكس فهمت. مش مشكل ليه عليه كي تجمو جينيري ومن بعد الفيرشي اللي باش تبعثوه لي ردو بوان او بي مش بوان او بي اكس داكور تبعثوا لي جوست كيما قلت لكم معناها نورمالمون فما ان تشيك بوس فيه سوا كومونيكاسيون سوا سيكونس باش نجم تعمل الواحد دونك يسوفي تو في لو معناتها تشيك مثلا هوني نحبوا ردو دياغرام تقول دو ترانسفير هو il va effectuer كي تحط له دو ترانسفير نورمالمون باش يحل لك بوا ديالوج باش تختار وين الباكيج وين البلاصه اللي باش تحطها اكزاكتومون سي سكيل دي ايسي داكور دونك يقول لك دو ترانسفورم دونك يقول لك كليك اون ذيس باتن تو اكزيكيوت ذا ترانسفورميشن باش يقول لك باش تجيك براوزر ويندو وين باش تختار الباكيج وين اتسيتيرا داكور اي سي سا كومون اون في لا ترانسفورماسيون دان دياغرام دو سيكونس دياغرام دو كومونيكاسيون مالوغوزمون نحنا ما عندناش. Dans ce que je fais, نحط لكم اللين هذايا وصحابكم تيبعث لكم لا نوفيل l'autre version ان شاء الله espérant عندكم و voilà donc نحطها لكم voilà d'accord راني حطيت لكم اللين juste pour vérifier avec vous الحكايه هذيا donc comment donc c'est bon عرفتوا كيفاش نعملوا une transformation donc normalement vous sélectionnez. D'accord. Comme موجود كل شيء في اللين اللي حطيته لكم de A jusqu'à Z comment vous pouvez effectuer une transformation sauf que là Enterprise Architect il ne donne pas la main malheureusement. Bien. Donc كما نهي l'exercice normalement donc هوني اموركم واضحه تنجموا donc فاهمين كيفاش نعملوا un message كيفاش on crée une instance, donc un objet à partir d'une classe. Voilà comme كل شيء. Donc vous pouvez commencer à faire vos diagrammes de communication dans le projet. Voilà. Ok. واضح. Est-ce que فما شكون مازال ما بعثليش الدياغرام دو سيكونس؟ باهي انا باش نمشي نكمل نبعث البيان روسيو نتاعي فما شكون بعث له فما شكون مازال. دونك اللي مازال ما بعثليش الخدمه يبعث لي. Et voilà, pour vérifier avec vous, est-ce que vous avez des questions par rapport au diagramme de communication? Ben, واضح سهل فاهمين السيكونسمون النيميروتاسيون كيفاش تصير par groupe de messages. Donc كيبدا un groupe de messages les messages تابعين بعضهم donc le séquencement باش يلي 1.1 1.1 1.2 1.3 كان 1.3 هو بيدو عنده un sous-ensemble باش يلي 1.3.1 1.3.2 etc. Voilà. Sinon c'est la même chose qu'un diagramme de séquence sauf que في l'ordonnancement باش يصير على la ligne de vie باش يصير par le numéro de séquence. Voilà. Donc, voilà. Sinon, c'est la même chose qu'un diagramme de séquence, sauf que, في l'ordonnancement باش يصير على ligne de vie باش يصير par le numéro de séquence. Voilà. Donc, voilà. Sinon, c'est la même chose qu'un diagramme de séquence, sauf que, في
Voilà, où le diagramme de séquence, normalement, il voit que le process qui fait ici, en fait, et le diagramme de communication, il voit que les messages échangés lors de l'exécution, au runtime. D'accord? Vous avez Madame, des questions? Oui. juste question, كيف تبدأ مثلا عنا deux alternatives. Est-ce que كيف نعمل numérotation؟ Qui veut dire عندك deux alternatives باش تحط les conditions normalement هكا ولا أي أما نقصد c'est على la même numéro être la même numéro باش تكون يا ربي مثلا واحدة 2.1.1 والأخرى 2.1.2 باش تدز لها condition يتوني par exemple si existe j'écris n'importe quoi moi je t'ai pas l'exercice donc si existe donc باش تعمل لي هذايا donc فما ريت على هذايا باش تزيدك entre accolades. Donc, on y alt, troche aller alt, qu'elle existe, je t'amène les 2.1. Si elle n'existe pas, non existe, مثلا هذيا, non existe, c'est une autre condition. هذيا l'alternative. Donc, la forme alternative de ta diagramme de séquence, je te compte 2.1 existe, 2.2 non existe. D'accord? ما عندهمش النيميرو ما عندهمش تفرد نيميرو ما عندهمش نفس النيميرو de séquence. D'accord? Soit 2.1, donc ça va être lié à une condition, soit 2.1, soit 2.2. Selon la condition, si elle est satisfaite ou pas. D'accord? C'est clair? Oui, madame. Et d'une part. Alors, si vous avez par exemple un message qui va être dans une boucle loop, donc il suffit de cocher ici is iteration, donc le message il peut être envoyé et renvoyé plusieurs fois d'une façon consécutive. D'accord? Donc, is iteration. D'accord? OK? Oui, madame. B. Donc, il y a le boucle, il y a le loop, il y a donc l'alt, il part normalement comme A ou B, l'opt, l'opt, on modélise l'optionnel en fait. Est-ce que l'opt déjà te traite في communication? مدام Oui. منجموش الأوبت نعملوا واحدة نعملوا كونديسيون ونبداو 2.1 2.2 معناتها يوليو امبريكي تابعين بعضهم إذا كانت تصير الكونديسيون هيك وإذا كان ما تصيرش هو ديجا باش تعدل الإيتاب اللي بعدها اللي هي 3 À vérifier. À vérifier. الحقيقة خاطر عمري ما عملتها الأوبس ما نحبش نكون نغلطكم. Peut-être qu'il faut voir des exemples sur Internet pour voir comment ça fonctionne exactement l'opt في وسط le diagramme de communication. Je vais vérifier de mon côté. كان لقيتها توا تنقول لك كان ما لقيتهاش نزيد نشوف ونجاوبك المرة الجاية. Juste فكرني. D'accord? Je veux pas dire n'importe quoi. ضمن الحاجات اللي نعرفهم خاطر ضمن الحاجات اللي récurrentes اللي نخدموا بيهم الأوبت في الكوميونيكاسيون خاطر هو diagramme de communication نقول لكم الآخر معناتها ما نخدموش بيه برشا. D'accord, هوني سي ليكم انتوما معناها سي ان بلوس مي حتى في معناتها ابار اني كي قريتو حتى انا عند مدام سونيا بوزيدي من وقتها ما استعملتوش ديغرام دو كوميونيكاسيون بور اتر هونيت افيك فو دونك ما عنديش اون فريمون كونيسونس ابروفوندي فيه مش كيما ديغرام معناتها جينيرالمون نستعملوهم هما use case, classe, diagramme de séquence, d'activité, d'état de transition, déploiement, composants, et donc هما اللي نخدموا بيهم. Que ce soit en bas, les projets MTA, comme le PFE, etc. D'accord? Diagramme de communication, c'est la même chose que diagramme de séquence. Généralement, l'arbitre a un diagramme de séquence. Donc, diagramme de communication, pratiquement, ما تلقاهش. فهمت؟ Voilà. Donc, ما نحبش نقول لكم حاجة مانيش سور منها. Donc, الأوب ما نعرفش كيفاش الحقيقة. Vous pouvez voir. Donc, أنا هني نبدا نشوف. كان عرفت نقول لك. OK? اي مدام لو احنا في البروجي عملنا لي دياغرام دو سيكونس نتاعنا معناها وهو الدياغرام دو كوميونيكاسيون ولا سيكونس زوز باش يعملوا باش معناها يظهروا الكومبورتمون الوغ احنا عملنا دياغرام دو سيكونس ديجا اي معناها با بوزوان باش نعملوا دياغرام دو كوميونيكاسيون خاطر باش يظهروا نفس الحكايه. يعني نحن توا لو بوت نتاعنا ماناش
معناتها عندي ان بوت انا معناتها vous نحبكم تميتريزيو شويه الدياغرام دو كومونيكاسيون داكور. لو بوت دو تي بي معناتها لو بوت دو تي بي مانيش باش نعملوا بروجي نشوفوا شنو لي دياغرام اللي نحن حاجتنا بيهم ولي دياغرام ما حاجتناش بيهم. جو سوي داكور افيك فو. لو بوت دو تي بي انا نتعلموا لو ماكسيموم من لي دياغرام تاع يو ام ال كيفاش نخدموا بهم في الانتربرايز اركيتكت. داكور. اي مادام احنا تو الترافاي دوموندي في البروجي شنو بالضبط معناه؟ Donc, pour chaque cas d'utilisation, vous avez un diagramme de séquence et un diagramme de communication. Vous allez refaire le même travail. Diagramme de... Normalement, moi, je les diagrammes de séquence. Donc, كيفاش نقولوها ظهرت لك والنوفيل فيرسيون اللي عطاها لكم صاحبكم فيها phase de transformation. Vous pouvez transformer vos diagrammes de séquence en diagrammes de communication automatiquement. موجودة فيها مدام دوا شفت موجودة فيها. عملوا لا ترانسفورماسيون تخدم بروجي. D'accord. المهم فهمتوا كيفاش تصنعوا un diagramme de communication, comment vous créez des messages, comment vous créez les instances نتاع les objets, etc. بالenterprise architect, c'est ça le but معناها. D'accord. Et vous allez appliquer les connaissances اللي تعلمتوهم في le projet. D'accord. Je sais que ça va être la même chose qu'un diagramme de séquence. Vous allez vous répéter, mais vous allez vous entraîner, disant, là, je t'envoie un diagramme de communication avec l'enterprise architect. فهمتني ولا ما فهمتنيش؟ اوكي واضح مدام. سي معناتها لو بوت اي اكاديميك باش تتعلم كيفاش تستعمل enterprise architect كيفاش تكري ان دياغرام دو كومونيكاسيون. سي سا لو بوت. نعرفش معناها نعرف كلي انت فهمت l'interaction à partir du diagramme de séquence. D'accord. Ok. واضح مدام ميرسي. Et puisque عندكم il vous donne la main la version جديدة اللي باش تعمل transformation directement كورك هنا. Ok. Allez, اعمل transformation. Je télécharge Enterprise Architect l'akhir واعمل transformation et voilà. Est-ce que vous avez d'autres questions? مدام جوست كاستيون تو انت قلت ما اللي فايته حتى كي قلت لنا نعملوا مثلا دياغرام سيكونس لازم يكون نتاعك كاد يوتيليزاسيون معينه. اي كملي بيه خلينا نفهم السؤال نتاعك. كيف دياغرام سيكونس سيستم. D'accord. كي نحكيو على لي دياغرام دو سيكونس سيستم معناتها نحنا مازلنا في الفاز داناليز في الكونسيبسيون نتاع البروجي نتاعك اللي تخدم فيه. داكور. هذا اي ديجا خاطر مش نقول لك مادام ما تجيش معناتها ديجا انت كي تعمل سيناريو مش تلقى برشا ديكا يدخلوا في بعض. Alors, je me répète, les diagrammes de séquence, généralement, نحطوا فيه le scénario nominal. D'accord. Les scénarios alternatifs et les scénarios d'erreur, généralement, on fait le diagramme de séquence et ça dans le but d'avoir un diagramme lisible. Ok. C'est faux. D'accord. Mais généralement, diagramme de séquence, on va traiter les scénarios alternatifs à part. D'accord. D'une part. D'autre part, وقتاش نحطوا l'alternative ou les séquences ou les diagrammes de les scénarios alternatifs et d'erreur, وقت اللي يبدا كيما قلت لك diagramme de séquence simple معناها vous pouvez pour avoir une meilleure compréhension du cas d'utilisation, on peut intégrer donc les scénarios alternatifs. C'est selon le besoin en fait du concepteur شنو يحب يوري في الconception تاعو. Alors c'est pas une science exacte, d'accord? C'est le concepteur qui بدا يعمل في الكونسيبسيون تاع الخدمه نتاعو نتاع البروجي ايتترا هو شنو يحب يوري شنو يحب يمي اون فالور شنو يحب يظهر ما يظهرش ايتترا. Ça marche في les deux sens في diagramme de cas d'utilisation كيما في diagramme de séquence. نجم من diagramme de cas d'utilisation نقف في des détails معناتها معينين كيما نجم نتمادى نحط d'autres détails مثلا يكونوا ماهمش aussi pertinents معناها mais هو pour lui يلزم تتحط الديتاي هذيك في وسط الدياغرام خاطر راهو les diagrammes ce sont des documents comme un contrat معناتها ما بين le concepteur, développeur, le client, etc. Donc, ce sont des artefacts, ce sont des documents. D'accord.
دونك انت كي مثلا باش تمشي للكليون تحب توريه حاجه معينه داكور، ولا هو مثلا طالب حاجه معينه، كاين انت مثلا كوم كونسيبتور ما تحطيش في الدياغرام دو كا دوتيليزاسيون، مي بيسك هو الكليون الى انسيست مثلا، ولا سي اون انفورماسيون تري امبورطونت ولا جو سي با، تولي تحطها في وسط الدياغرام تاعك داكور. مش معناها راهو كي ما تحطيش غلط ولا كي تحطها غلط داكور. فهمتني؟ باهي هذا كيف الدياغرام دو سيكونس نحط معناتها مش معناتها بنحطو فيه كل شيء، جينيرالمون نحطو فيه السيناريو نومينال. Dans certains cas, عملت لكم remarque هذه المرة اللي فاتت، كيما مثلا في le cas d'utilisation s'authentifier. C'est un cas d'utilisation qui est très simple, donc le diagramme de séquence il va être très simple. شنو باش تبعث message saisir login mot de passe والاخر يرجع لك اوكي ولا با اوكي. D'accord, donc انت تنجم مثلا tu intègres les scénarios d'erreur، مثلا وقت اللي مثلا تحط له au maximum ينجم يغلط 3 مرات في مثلا في المود باس، دونك باش تحط له une boucle loop باش تقول له عندك الحق حتى 3 مرات انك تغلط، سينو دونك مثلا يبلوكي لك الكونت نتاعك اتسيتيرا. داكور، تحط d'autres scénarios alternatifs et وكل. Donc c'est selon le besoin. Mais généralement, راني قلت لك نحنا في الدياغرام دو سيكونس نحطو كيبدا ان كا ديوتيليزاسيون كومبليكي، ماكش تحط لي سيناريو التيرناتيف والدنيا الكل، تحط سيناريو نومينال كاينو سامبل، جينيرالمون نحطو كل شيء فوالا. وتوا نخلطو هذايا دون لابسولو. كي تبدا انت تخدم في بروجي فما حتى حد يحكم فيك، ما كي تبدا انت مقيد بتكست في وسط ديس مثلا ولا في وسط اكزامان لازمك تتبع الاكزرسيس شي يقول لك. داكور، كونت il insiste sur un détail داكور ويبدا يفسر لك فيه ويعمل لك، مش معناتها تقولوا لي انا باش نخدم بسيناريو نومينال كهو مادام تاع تي بي قالت لي ليه، مادام هي ضر لها معناتها في الاكزرسيس ضر له باش يشد لك ان سيناريو التيرناتيف اي ديتاي بالكدا وكل مش زينه، معناتها راهو يحبك تحطه له في الدياغرام. اسكو واضحه الغومارك نتاعي؟ اي واضح. entre la réalité والمثل كيفاش تخدموا في un exercice معناها. داكور اوكي اوكي très bien. On a d'autres questions par rapport au diagramme séquence communication؟ واضحين سهلين normalement. Alors concernant les diagrammes de séquence objet، d'accord، هذا يتعمل généralement dans une phase avancée في الconception نتاعنا وقت لي diagramme. Donc معناتها في وسط l'implémentation généralement قبل ما تجي تامبليمونتي معناتها سي لو شوا نتاع اللونغاج سي لي ميثود محطوطين الكل، لي بارامتر الكل، لي تيب دو روتور الكل، معناها فرانشمون كل شيء محطوط. داكور، diagramme de séquence objet شنو يحب يوري؟ يحب يوري شنو les échanges de messages entre les différentes classes pour exécuter un cas d'utilisation معين. D'accord? وإلا pour une classe معينة شنو ما اللي تمشي تعمل لها une classe تعمل لها un diagramme de séquence باش تشوف شنو ما les messages qu'elle va échanger avec les autres objets. Mais généralement c'est lié à un cas d'utilisation, d'accord, les diagrammes de séquence. OK, pour un cas d'utilisation, pour un scénario معين شنو ما les objets شنو ما les méthodes qu'on va échanger entre les différents objets. D'accord. Au fait les diagrammes d'objets normalement on a des acteurs avec le stéréotype et d'accord, on peut des objets, des classes, non, des objets, des classes, on fait le diagramme de séquence. D'accord. Voilà. Ok, d'autres questions? Alors vous pouvez commencer. بلي كان واحد يجم يعمل لنا بارتاج، تنجموا تعملوا انتم بارتاج. لو مسيو اللي عمل الترانسفورماسيون تنجم تمشي تعمل لنا بارتاج وتورينا كيفاش عملت الترانسفورماسيون كان نجم تعملها. نجمش مادام خاطر ما قلت لك مش في نفس البي سي مصبوب هذاك اللي شو الاخر مش انا شكون الى تيستي وقال لي اني جربت مادام سي بون فما ترانسفورماسيون، ولا انت ولا جوست مشيت شفت تاع جوجليت ولا جوست اي جربت في البي سي الاخر اما مش حل فيه تيمز، مش هو نفسه اللي حليت فيه تيمز. حليت البروجرام وشفت لقيت في الليسته موجوده معني الكوميونيكاسيون في لي ترانسفورماسيون وديجا جربت عملت
تخدم. سا خرج لكم ريق الامور واضحه. عملنا او ايكران في الديسكسيون بعثت اللين والكود نتاع على جوست نحب نشوفوا كيفاش وظهروا لك لي ميساج الكل امورهم واضحه. كيفاش عملت سيليكسيون dans لي ميساج؟ يعطيك il vous donne la main معناتها باش تعمل تسيليكسيوني لي ميساج في الفيرسيون جديده. اي تنجم تقعد تنزل على الكنترول وتسيليكسيون برشا. Très bien, ok. اموركم واضحه. 5 زيد قال الاخر. Ok, si vous n'avez pas d'autres questions, je vais couper le micro, je suis là, je vais vous répondre à vos mails ou كان عندكم d'autres questions, je suis là, d'accord. حتىكش نحن ل11 ونص. Donc نص ساعة مع بعضنا, donc profitez si vous avez une question. Voilà. À toutes. مدام Oui. مادام في الدياجرام كوميونيكاسيون منعرفش جاوبت ولا ما فما انترفاس ما فماش. Interface. Interface quoi? كيما اللي خدمنا بها في دياجرام سيكونس. ليه بون ليه تنجم ليه سامحني تنجم خاطر هيك باش يجيني راهم الكل بالانترفاس تنجم كيف وي تستخدم. تنجم ليه تنجم انترفاس ان فيت كيما قلت لكم راهو وريتهم في على اليسار عندكم باوندري والكونترول والانتيتي. الباوندري سا نورمال انتم مازلتوا ما قريتوش الام في سي ميسيش نفسر لكم grosso modo. Le boundary est l'interface. Donc, si vous avez besoin, que ce soit fait diagramme de séquence ou la communication, de faire un objet, l'interface. Donc, tu as le boundary. D'accord? حطينا entity احنا مادام. L'entity, c'est la base de données, c'est la table في base de données. L'entity, une entité. D'accord? Le boundary, donc le boundary هي l'interface ou le controller, le contrôle, normalement, c'est la partie qui va être, qui va faire la liaison entre l'interface normalement et la partie entity. D'accord? Normalement, il y a la partie serveur, disons. Moi, tu m'as dit l'architecture client-serveur, voilà. اي Donc, بالضبط. البارتي كليون هي الباوندري، البارتي سيرفور هي الكونترولور، والبارتي ما عندكم دونك الكليون سيرفور وباز دوني، والبارتي باز دوني هي الانتيتي. دونك الكونترولور هو السيستم نتاعك، الانترفاس البراوزر نتاعك هو الباوندري الانترفاس، والانتيتي هي لا باز دوني. سي كلير؟ اي مادام داكوغ. ما خاطر احنا كي خدمنا في الدياجرام دو سيكونس جاونا ثلاثة كيف دونك اخترنا اي وحده وحطينا انترفاس ما عرفناش. Comme je l'ai l'interface, c'est l'interface. C'est pas elle qui va faire la méthode. C'est pas elle qui va exécuter la méthode. D'accord? C'est juste, elle va transmettre le message. C'est un intermédiaire entre l'utilisateur et l'acteur et le système MTAC. D'accord? Après, système MTAC, tu peux faire partie serveur, partie système, partie base de données. Le système, de comme une boîte noire. C'est à vous de choisir comment vous voulez modéliser. D'accord? D'accord, madame, merci. J'espère que j'étais claire.
vérifiez vos boîtes mail s'il vous plaît. Normalement, جاوبت العباد الكل bien reçu. كان فما شكون ما جاوبتوش راهو ما خلطني حتى شيء ولا غلط في الميل ولا je ne sais pas quoi. D'accord, donc vérifiez s'il vous plaît. Normalement, j'ai répondu à tout le monde. Belay ثبتوا زاد est-ce que في la nouvelle version تاع Enterprise Architect il vous donne la main de mentionner que deux messages peuvent être effectués simultanément, donc face 2.1 ou 2.b. Je vois est-ce que c'est possible de le faire. Ou si c'est possible de créer un ensemble d'objets. Voilà. Merci. Alors, pour le travail de diagramme de communication, quel management touche générer des fichiers .eap au lieu de .eapx,
عملوا لي دي امبريم اكران حطوهم في ان فيشي وورد ولا فيشي بي دي اف ولا اللي تحبوا نتوما وبعثوا لي الخدمه، ما تبعثوليش لي فيشي بوان باي او بي اكس. داكور دونك فوالا ميرسي.
نعيم بربي انتي هوني. نعيم. وي مدام. الوغ نعيم بالله نحب نسألك اسكو عندك شي لانفورماسيون لو 12 ماي نقراو ولا ما نقراوش؟ علاش فما ايه وقتاش العيد هو؟ جوستومون هو العيد يا لو 12 يا لو 13. دون لو كا او العيد لو 13 اسكو لو 12 نقراه ولا ما نقراوش؟ عندك شي لانفورماسيون نحب نسألك وبرا. والله ما عندي حتى فكرة. ما باش نعرفوا كان خاطر سينون باش توليو نتوما ناقصين اون سيونس بارابور لوتر جروب هذاك علاش. باهي ميرسي. تو كي يقرب نورمالمون تو كي تقرب الدات نورمالمون تو يقولوا في الإدارة ولا حكاية. هما جينيرالمون يعطيونا نهار قبل العيد ولا ما يعطيوهولناش نهار قبل العيد؟ والله نتذكر زيد. ديما كل عام ننسى حتى أنا ننسى. هو يظل قبل كانوا يعطيونا نهار اللي قبل العيد وبعد ولاو مادام يمشيو في بالي زهرة. فما نهار باش الناس كل تروح لديارها معناتها قبل كان جوستومون ياخذ. أي ما نتفكر بساعات زي نحيوها الفازة هذيا والله ما نعرف. اون فيغا حاسيلو خاطر سينو نتصور كان ميركودي كان العيد لو 13 يعطيونا ميركودي جودي فوندردي معناتها سكي سور ثاني عيد يتعطى معناها. هو في الأغلب لو 13 العيد اون فيغا حاسيلو. اوكي توا كان لقيتو جاتكم المعلومة قولوا لي المرة الجاية باش نجم ننظم أموري كيفاش نعمل لكم انتم. واضح مدام.
Alors, les GL2, je vous dis chez Taïba, vous n'oubliez pas que la séance commence à 9h30. ما تجونيش العشرة يفرحكم. D'accord? اوكي مدام. Allez, سلام bon عايشك. courage. Ciao. على خير. على خير.